neyddur til að fara fyrir dómnefnd er færeyingurinn Jógvan Hansen. Hvernig ætti honum líði svona rétt áður en detturinn? Ég er dálítið stressaður. Langt síðan ég var svona stressaður, já. En það það sem gerir svona keppnir skemmtilega, finnst mér. Ég voni þér stendur vel. Ég raun og bara tvær vinkonur mínar sem skráðu mig inn í þetta og það því ég var svo mikið chicken en ég mjög ánægð með það núna. Þetta rosalega gaman. You're the fire, you're the one, but you will never see the sun if you don't know you're right next to the right one. And I could call him many names, but it's myself I need to blame if you don't know you're right next to the right one. Æðislegt. Það svo mikill friður yfir þér og þetta svo friðsæl rödd og ég naut þess í botn að hlusta á þetta. Mér fannst þú bara að gera þetta mjög flott. Mér fannst þú bara að koma með eitthvað nýtt og mér fannst þetta bara frábært þér. Já, þetta var mjög flott. Þetta var mjög flott. Ég segi hiklaust já, hlakka til að sjá þig. Elli. Já. Gjörðu svo vel, til hamingju. Takk fyrir okkur, til hamingju. Þú ert komin í næstu umferð. Takk, Elli. Takk.